Byenveni pour topik konversasyon e ozordi nou pou koz avek, premyerman, Acting Chief Procurement Officer kot POU, Procurement Oversight Unit, en unit ki baze dan Minister Finans. Me nou pa pou koz lo sa unit neseserman, me plito lo en tender spesifik ki pe al sorti. Sa i konsern tender netwayaz pour kat bann pli gran minister dan gouvernman. E dan topik konversasyon, nou akey Msye Dwight Stravens, ki avek nou ozordi bomaten. Pour konmanse, petet, Mr Stravens, nou pe koz lo en tender ase signifikan. Annou petet lo kote prosedir procurement pour sa tender spesifik. Annou konmans par ki zistans zot ete la avek sa prosesis. OK, well, sorry. La nou'n ariv lo staz kot nou pe konmans vann dokiman. Dokiman i konmans vann ozordi menm. Nou'n fini prepar tou bann dokiman. Zot available dan sak sa bann minister e departman. Ledikasyon, lasante, LWMA e osi kot lanvironnman. Dan sa bann dokiman, tou bann keksoz spesifik ki sa bann dimoun i bezwen konnen pour sa tender, i la dan sa dokiman. Procurement Oversight Unit in ed sa bann minister pour prepar sa bann dokiman. Pour fer sir ki pe al ansanm avek regilasyon procurement e ki annan tou bann clause ladan ki pour tou le de kote, le minister avek osi sa bann bidders. E sa i en, parey mon dir, i en bann tender, i annan de bann gro tender dan gouvernman, i annan pour bann lakonpannyen sekirite, apre lakonpannyen netwayaz. Sa i enplik kat minister, ou le koz en pti pe lo la, lekel sa bann minister, e ki mannyer sa tender pou marse, interconnect konmsi avek sa kat minister? OK, kekfwa mon a zis donn en pti background lo parey sa bann gro tender ki nou pe fer konmela. Par egzanp, pou war bokou gouvernman ki pe fer la, i pe pran sa bann gro tender, i pe met li ansanm. So, i pe merge li ansanm avek sa bann diferan minister ki vin en sel tender. Rezon ki nou fer sa, se ki nou sey fer sa prosedir en pe pli senp, en pe en sel prosedir, e ki fer osi ki sa bann kontra i mars ansanm. Sa kat minister ki nou swazir pour cleaning, i annan Minister Ledikasyon, li pou netway anndan avek deor bann laklas. I annan Minister Lanvironnman, Minister Lasante, li i pou netway zis deor, i annan Lanvironnman, sa i konpri bann larivyer, e i annan LWMA, ki li en pe pli gro dan sa group, li pou netwayaz lans, netwayaz semen, netwayaz bin, netwayaz bus shelter. E letan ou pe koz kat minister, ki mannyer i marse, parski sak minister i annan son procurement committee oubyen unit, e la, lefe ki sa kat minister zot ase gro, zot annan zot bann procurement committee ki ase fonksyonnel dan zot minister. Ki mannyer i pou marse lefe ki prezan zot pe met tou ansanm anba en sel tender? OK, sa prosedir, zis pour sa prosedir tender itself. Selman ti annan en task force ki ti ganny kree. Sa task force, li ti ganny kree pour rezon pour zis sa tender cleaning. Kot ti annan sak sa bann minister, dimoun ti vin reprezant zot bann minister. Sa pour rezon ki zot bezwen prepar sa bann dokiman. E parey nou konnen pour dir sa bann netwayaz i pa pou parey pour sak sa kat. Zot bezwen vin donn bann spesifikasyon, e zot bezwen vin donn bann pti keksoz ki zis pour sa bann minister. OK. So, ler zot vin ansanm, zot pe prepar sa dokiman. E nou osi nou met sa contract monitoring osi ki vin ladan. Nou zis ed zot pour zot fer sa prosedir itself, me selman apre once ki tender in fini, in fini lanse, in fini ganny award, then it goes back to sa bann minister. Savedir sa task force i zis pour prepar dokiman tender. Be letan pour fer rekomandasyon, avan ler zot anvoy kot tender board, lekel ki pou zwenn, sa task force menm, ouswa procurement committee dan sa bann minister respektif? Pour evalyasyon, sa i pou ganny fer par en group ki an deor tou le de kote. So, i pou napa nanryen fer avek Minister Ledikasyon, i pou napa nanryen pour fer avek Ki ou le dir par en group an deor? I en ad hoc, so i en evaluation committee ki pou ganny swazir by, i pou bezwen en dimoun ki annan sa technical aspect of sa tender, me selman osi pour en group dimoun ki pou evalye sa tender, ki pou napa nanryen pour fer avek ni Minister Finans ouswa sa kat. Lekel ki swazir sa bann dimoun? Normalman, Procurement Oversight Unit i annan lalis bann serten dimoun ki asiz lo bann komite koumsa. So, nou pou annan sa serten dimoun ki nou pou met devan avek sa task force pour zot swazir sa bann dimoun pour asiz lo tender. So, task force ki pou swazir komite evalyasyon? Yes, me selman parey nou dir, pou nou fini ganny prepare by Procurement Oversight Unit, sa bann dimoun ki nou krwar i kapab asiz lo sa. Ki zot fer pour asire an term due diligence, pour asire ki sa bann dimoun ki zot pe al met lo sa evaluation committee napa en konfli lentere, ouswa napa dimoun ki pros ek li, ki'n osi bid dan sa tender? Premyerman, ou bezwen fer background check lo sak bann dimoun ki pe al asiz lo sa komite. Eski i ganny fer sa? Wi, i ganny fer. Lo sans ki sa dimoun i pa bezwen annan okenn, parey nou dir, enn i bann bidders, me selman dezyenm osi, minister osi. So, sa dimoun i bezwen ad hoc, i napa okenn, parey fek dir, ki afilye avek sa bann minister osi, sa bann bidder. Me selman i annan aspe teknikal osi tou. So, i bezwen konnen lo procurement mannyer i marse, e osi kekfwa pour hard tender osi, ki mannyer cleaning pour ganny evalye. Ki mannyer zot pou al evalye sa? Eski zot pou fer okenn evalyasyon teknikal avan? Eski zot pe fer li en scoring system? Akoz dan lepase nou'n vwar ki i annan serten bann tender ase enportan, parey pour netwayaz, pa netwayaz, plito pour anmas salte, ki zot in servi bann teknik ki pa neseserman konformite avek regilasyon procurement. So, ki mannyer zot pou fer sa? Eski pou annan technical evaluation e eski zot pe servi, ki sistenm zot pe servi pour evalye sa bann tender? E pour, sorry, pour evalyasyon, nou'n mete dan nou dokiman, i pou annan, eskize, i annan trwa staz ki pou ganny fer. Premye, se ki ou bezwen fer, se ki sa dimoun in ranpli tou son dokiman, in siny partou kot in devret sinyen, e in tik bann landrwa kot nou'n dir zot bezwen tik pour fer sir ki in submit sa dokiman. I bezwen fer sir ki submit tou bann dokiman. Sa i vedir bann dokiman parey zot business registration, zot tax clearance certificate, e tou sa bann lezot dokiman. Sa i premye staz. Dezyenm staz, So, premye zot fer verifikasyon tou sa bann dokiman. OK. So, premye staz nou apel li administrasyon. Sa i vedir ki zot in konfront avek tou bann ki zot sipoze submit. And then, i bouz lo sa dezyenm staz. Sa dezyenm staz, i pou pli teknikal. I bezwen fer sir ki i annan serten landrwa, parey pour netwayaz landscape, kategori 4. I bezwen fer sir ki zot annan en background dan beautification and netwayaz parey sa bann landrwa spesifik. So, zot bezwen submit en keksoz ki konmkwa zot annan sa background, zot annan sa leksperyans. Ki zot pe demande? Eski zot pe demande, i annan en minimum requirement, dizon, e letan ou dir en keksoz dan landscaping, ki keksoz ou pe dir, ki se sa, en sertifika, kwa? Wi, pour kategori nimero 4, ou bezwen en sertifika. Ou bezwen en sertifika ki konmkwa pour dir ou annan lekol pour sa, ouswa ou annan sa background ladan. E osi ou bezwen Dan landscaping? Yes, dan landscaping. OK. Apre osi, ou bezwen annan leksperyans. Me pour lezot kategori? Lezot kategori, i tou depan, pa tou ki pou demann leksperyans. Me selman, i annan sa pwen kot ou bezwen mete ki ou annan serten leksperyans ki ou deza travay ladan. OK. So, sa i dezyenm staz. Apre, trwazyenm e final staz, sa i pour financial. Financial evaluation. Sa i financial evaluation. Sa i pou ganny kot ou bezwen get tou sa bann pri ki'n ganny submit. E konpar li avek ou internal cost estimate, e pou gade ki mannyer sa evaluation committee li menm i pou pran en desizyon pour son evalyasyon ki mannyer pou swazir. Ki arive si en dimoun in submit en bid, dizon i below the cost estimate? Ki arive ek li? Eski i annan en poursantaz kot ou dir si below 10%, 20%, i pa pou gannyen, ouswa zot pa aksepte? Non, nou aksepte, me selman parey i annan sirkonstans kot ler i pou tro ba. Akoz ki nou mete se ki en requirements ki fodre at least en poursantaz i ganny kalkile pour labor, akoz sa tender i annan bokou ki pou fer pour labor. Ki poursantaz zot mete pour labor? Nou kalkile lo sa 33, lo sa minimum wage. E si nou war pour dir sa i 60% pli ba ki sa minimum wage, akoz, sorry, 60% i kalkilasyon pour sa labor. So, si nou war pour dir i pli ba ki sa, then otomatikman i pou ganny diskalifye. So, 60% labor cost. Yes. Sa 40%. Sa 40% i pour bann, par egzanp, technical, transportasyon, operational cost. Operational cost, yes. Prezan, dan lepase, ou'n tande pour dir sa bann zafer kontra netwayaz, i annan zafer en pti klik konmsi, kot, ou konnen, i annan politik ki'n antre ladan, distrik i donn detrwa, ki mannyer ou pe asire ki sa, set fwa si, tou procurement process pe ganny swiv? OK, ler nou ti konmans sa tender ki nou ti fer premye staz, nou ti anrezistre tou dimoun pour partisip dan sa tender. So basically, sa ki nou pe travay avek la, i en shortlist of dimoun ki sipoze fini anrezistre. E nou ti met bann kriter. So bann kriter, i si ou pe partisip dan tender, ou kapab partisip dan zis en kategori, me si ou bezwen partisip dan sa rezyon ki ou ladan. So si ou dan rezyon Nor, savedir ou kapab partisip zis dan rezyon Nor, ou pa kapab partisip dan lot rezyon ki ou pa ladan. So ou bezwen osi anrezistre dan distrik. Akoz zot met sa, i en restriksyon sa? Akoz ou met en restriksyon lo dimoun ki si dan rezyon Nor, i pa kapab partisip dan en tender was, dizon? Ki ti arive, se ki task force ti deside ki konmkwa pour dir oparavan nou annan bokou difikilte kot i annan dimoun si dan Nor, i pe partisip dan was, i pa pe ariv lo site on time, e ler zot bezwen li la, i pa la. So se pour sa rezon ki nou ti fer sa desizyon ki pour ed sa bann dimoun osi tou, e pour donn loportinite pour lezot dimoun osi tou, ki nou restrikte sa bann dimoun konman. Konman ou pou konnen si sa dimoun vreman reste dan sa distrik? Sa due diligence ti ganny fer, ler ti anrezistre sa bann dimoun, nou ti bezwen fer sir ki sa bann dimoun zot ti anrezistre dan zot distrik. E zot ti anrezistre dan zot distrik, e konmkwa ti dir nou kote zot reste, so lekel ki ti fer due diligence lo sa bann dimoun? Ler ti fini fer shortlist, nou ki ti bezwen pran tou sa bann dokiman, asize avek, fer sir, ki task force. OK. Konbyen aplikan ki ti anrezistre zot ti annan? Ti apepre 1500 dimoun. Zot in fer due diligence lo 1500 dimoun? Yes. I pa ti fasil, wi. Se pour sa rezon ki i annan akoz sa tender in tarde pour li sorti. OK. Be ki arive si ler ou ti pe fer process, i ti reste Anse Aux Pins, aprezan letan i fini ganny award contract, i bouz Beau Vallon? Sa pour keksoz ki mon krwar nou pou napa vreman kontrol lo la. Be then akfer ou met sa restriksyon, si still at the end of the day ou pa neseserman annan kontrol lo la? Ben, mon dir, nou pe esey ede pour fer li en fason smooth, en fason ki serten keksoz ki nou kapab annan kontrol lo la. E malerezman, parey mon dir, i annan serten sirkonstans kot vre nou pa pou kapab annan kontrol lo serten keksoz. Eski zot pe servi scoring system pour evalyasyon? Nou pa vreman konnen ki evaluation committee pou servi, so nou pa ankor konnen ki kalite sistenm zot pou servi pour evalyasyon. Lo kote financial. Zot pe met li par lot? Yes. Ou kapab koz en pti pe lo la? Pour lots, i preski parey bann tender ki nou'n fer coordinated avan. So, pour, parey mon'n dir, pour rezyon Nor, pour annan sa bann diferan lots. E sa bidder ki'n aste son dokiman pour en kategori pour rezyon Nor, i pou kapab partisip dan tou sa bann lots, me selman i eligible pour li ganny zis en lot ladan. E si en aplikan pa'n satisfe, ouswa i pa'n ganny en tender, ki prosedir lapel? Prosedir apel se ki, once ki'n fini ganny sa notifikasyon lekel ki'n gannyen, i annan li 10 zour pour li ekri nou. Lekel nou? Well, i pou diferan pour sak sa bann minister. I pou ekri sa minister. Yes, i pou ekri sa minister. Savedir, si mon'n met tender pour netwayaz lekol, an konparezon, si mon pa'n gannyen, mon bezwen fer rapel avek Minister Ledikasyon. Yes. Donk, dokiman i pou ekri kote ki ou bezwen fer rapel. OK. Premye, i 300 roupi. Si ou pa'n dakor avek sa, ou kapab al kot review panel, ki li ankor, li 10 zour, me selman i pran 30 zour pour review panel donn ou larepons, e li, i ganny akonpannyen by en fee 500 roupi. Lekel ki pou deside finalman apre ki evaluation committee in fer rekomandasyon? Sa i pa kot National Tender Board. Prezan, dizon, ou annan ka kot i annan dimoun ki fer rapel. Ou pa pou kapab award sa kontra akoz i annan en rapel ki'n ganny soumet. Yes. Ki mannyer sa pou ganny deal avek, fer krwar i annan, mon pa konnen, 40 rapel. Sa 40 landrwa pa pou kapab ganny kontra, alor ki zot pou fer? Si zis en kategori, lezot kategori i bezwen move on, akoz lo sa kote, once ki'n fini ganny award by National Tender Board, i vedir ki zot go ahead pour zot move devan. Me selman si i dan tou le kat kategori ki ou annan appeal, ou bezwen stand, fer sir ki ou pe stand still sa kantite letan. Ziska ler appeal i fini. Ziska ler appeal i fini, yes. Be fer krwar ki very likely zot pou ganny rapel dan tou le kat kategori. Yes. Alor, ki pou arive avek sa bann landrwa la? Parski ziska ler zot award contract, ki arive si i annan rapel avek sa bann landrwa ki bezwen ganny netwaye, ki zot fer? Parey aktyelman la, i annan bann landrwa ki bezwen ganny netwaye kanmenm, tender i ongoing, sa bann landrwa i bezwen ganny netwaye. So prosedir i as i sipoze ete, sa bann landrwa i ankor still pe ganny netwaye. Sa bann minister zot in fer zot rol pour fer sir ki annan dimoun lo sa bann site ki pe netway sa bann landrwa, ziska ler ki finalman nou'n fini ganny en kontra ki pou take place. Zot in extend kontra sa bann dimoun. Akoz ki nou, konbyen letan avan tou ki sa bann kontra in ganny extend dan sa bann minister? Sa i pou diferan pour sak sa bann minister. Eski tou le kat minister in extend kontra bann kontrakter a ler aktyel? I annan ki'n bezwen extend zot bann kontra, me selman i annan ki ti napa kontra, ki ti napa existing kontra, so zot in bezwen fer due diligence pour rod en dimoun pour netway sa bann landrwa tanporerman. Akoz ki i annan en retar e akoz ou bezwen extend kontra, akoz ki sa bann prosedir pa ti ganny fer a tan, i en coordinated tender, zot ti kapab fer li bokou pli boner pour ki ler sa bann present contractors zot kontra i fini, tou prosedir ti'n fini. Kwa ki'n koz sa retar? Koz sa retar, se ki akoz i annan bokou stakeholders ki annan form par sa tender ki la. Premyerman, se ki akoz nou ti bezwen liaise avek tou sa bann distrik pour fer sir ki zot okouran pour enn, bann, ler pour fer shortlist, sa bann dimoun ti bezwen al dan distrik pour zot ranpli zot form. E dezyenmman, ou annan bokou keksoz ki antre dan sa nouvo tender, par egzanp, lanplwa, 13 mwan saler, rezon ki nou pe esey fer li vin en licensable activity osi tou. So, tousala in met bokou retar kot nou bezwen zwenn sa bann stakeholders e pour nou diskit on the way ki nou pou ale forward. Be 13 mwan saler, depi lannen pase, zot konnen, non? Depi lannen previously, mon le dir, i pa neseserman en rezon signifikan. Eski ou pou admet ki annan petet mank planifikasyon ki'n koz retar? Kekfwa pa mank planifikasyon, me selman pa ekspekte ki mannyer sa tender itself, akoz i en premye ki nou fer li lo sa lanpler. E kekfwa nou pa'n ekspekte enn, kantite dimoun ki nou ti pou gannyen, ki mannyer nou ti pou shortlist sa bann kantite dimoun. E dezyenm osi, pour organiz sa kantite meeting avek sa kantite stakeholders, kekfwa lo sa kote ki la nou pa'n ekspekte. OK, so zot pa'n ekspekte sa, zot pa ti'n planifye pour zot arive deal ek sa bann issues. Ziska kan ki dokiman tender pe vann e konbyen i koute? Dokiman tender i vann 150 roupi, i konmanse ozordi. 650. 200, 150. 150. 150, yes. E i konmanse ozordi, i ale pour 2 semenn. Savedir pour 10 zour, pour 2 semenn, zot pou vann sa dokiman. Yes. E ki dernyen dat pour soumisyon prezan? Dernyen dat soumisyon, sa i pou ganny dir lo zot dokiman, akoz sak landrwa i diferan. So sak minister i annan son dat, son deadline. Yes. OK. Akoz nou bezwen organiz avek National Tender Board en fason ki mannyer zot pou ver sa bann dokiman. So pour sak sa bann kategori pou diferan. Petet ki dernyen mo lo sa ki konsern sa coordinated tender pour netwayaz? Dernyen mo, se ki fodre tou dimoun, akoz pour avan problenm ki nou ti pe gannyen, se ki personn pa pe ganny akse avek lenformasyon, e zot pa pe konnen kan ki tender pe sorti. Se pour sa rezon ki nou ti organize ki nou kapab fer sa lenformasyon al en pe pli lwen, fer sir ki tou dimoun i ganny akse ek sa dokiman. Me selman pour tou bann ki annan ankor lezot konsern, once ki ou aste zot dokiman, zot dokiman tou keksoz i pou la. Parey in dir oparavan, i pou dir zot kan ou bezwen soumet ou dokiman, i pou dir ou kan ou annan ou pre-tender meeting, kan ou annan ou site visit. Me selman osi, si zot annan okenn lezot konsern, nou la pour ed zot, sirtou pour ranpli dokiman, e pour zot soumet zot bann dokiman. Msye Dwight Stravens, mersi pour vin donn leklersisman e plis detay lo sa coordinated tender pour sa kat minister, tender netwayaz, e mon swete ki bann lenformasyon i ava itil pour bann dimoun ki annan lentansyon al partisip dan sa tender.